Hyang Pangulati Tirta Amerta. Mangkat pun Yayati Ki Hanoman umagi lawan sira Betara Yama katekeng Betara Samudaya Catur Lokapala. Kiwa mabuk. Walungguh Narendra kana marawanten ing rajadani. Nanda, iya yan samangkana lah utsaha lumuhun. Take-takening sewaka kewala yatna-yatna. Alungguh Narendra, alungguh. Mulak marang Sang Rama Wijaya Kilat. Ranong deresta-resta jenaki kesalia. Lebadia siata sira naranata marawanten ing rajadani. Dewa Pawana Bayu Tebaja. Di jani, nah. Di bebandem. Tiingan. Tiingan. Tong alih tiingan leklek di sebatan busan. Manang ulesan sopir brengsek. Di peken Sebat né busan nanang matiba jam 11 ganding né. Ditu nakon, ditu nanang nakon. Dija, dija tiingé bak, ditu di Pura Pasek ke utara. Begitu kamplang mereka dini takon kin alit-alit tu. Ayo, né ngaba banten, ané ngaba anu ngaba téh. Ané ngaba wédang. Au. Nyén adané? Eka nyén adané. Eka, au. Jegég, jegég. Ingat jenik-jenik ini jegég-jegég, luh-luh mula jegég-jegég. Putri Bali adané. Tuh, yén nak tua-tua, PKK adané. Oh, yén nak luh ané tua madan PKK. Apa krana madan PKK? PKK, P pantat, K ketat, K kesan. Artiné pantat ketat kesan. Yén nak tua, nyonya adané. Nyonya, nyonya. Apa krana madan nyonya? Nyonyoné bebenyah. Nanang mara masuk mai ke désané. Artiné luung désané. Désa paling sugih di Karangasem, mula dini di Tiingan. Kén ciriné tetulih not lot luh luh busan. Istri-istri onyang jitné gedé-gedé not nanang. Ada orang jit ini, ada ciri tau. Ciri-ciri. Oh, kéto. Ah, to kéto, Bo. Apa né paling kuat ini? Apa? Adat kuat. Adat, adat. Né madan adat. ADAT. Sastrané la, ADAT. A, A, agama. Agama Hindu. Hindu, Sindu. Sindu, Tukad. Tukad, yéh. Yéh, Tirta. Tirta, Hindu. Hindu adalah agama Tirta. Agama, agama luas. Luas, luas. Dija sing taén luas agama Hindu. Nak muania mébat, maluan makan ni luh sing maan kuah, yéh jin piksin kanggo. Artiné nak luh-luh to. Oh, kéto taén sing muyut teng. Oh, awénang ka pura nunas tirta. Sing toya sing. Yén toya air minum. Air téh, air aqua to toya minum to toya adané. Yén di pura tirta. Apa perbedaan tirta ngajak toya? Yén toya air minum, yén tirta toya misi mantra. Toya misi mantra, toya misi mantra. Engké jero mangku, jero mangku, tiang nunas toya yén kéto ada. Sauteng, engkén, di jedingé jemak ban nyima kéto ada. Oh, tirta, tirta. Ané tunas kén agama Hindu, nunas ica. Nunas ngidih, ica kedék, artiné ngidih kedék. Ngidih kedék, kedék. Kedék merupakan tertawa. Tertawa membawa kesehatan. 1 menit tertawa menambah umur 1 tahun. 2 menit tertawa menambah umur 2 tahun. Awai terus kedék di Bangli mungkulung. Ate do kedék-kedék. Dija kedék, dija sing kedék. Oh, kéto. Oh. To agama, agama tujuan agama nak makedék. Makedék. Oh. Agama tujuané makedék. Oh. Momen sing magaé men sing makedék pakejuk kal ngidang. Oh, D, dresta. Né madan dresta, papat dresta di Bali. Né madan catur dresta. Abesik kuna dresta. Inget kén nak tua-tua ané jaman pidan. Nomor dua, loka dresta. Menapa ja gedén gaé, pastung gaé ané madan sangkep musyawarah mencari mupakat. Nah, coba. Pang tau nyama pisaga nyong lagaé. Nomor telu, ada né madan sastra dresta. Menapa ja ada kuna dresta, ada, Kala Kodres to inget ngalih di sastrané. Sastra né madan Warika, Déwasa Ayu to patut. Ada nomor 4, né madan Désa Mawa Cara, Désa Dresta. Tangkal papat ada dresta. Oh, kéto. Oh, apa tujuan nak magaéné? Apa tujuan nak magaéné? Karena idup, idup, idup. Cai idup karena magaéné. Yén sing ilmu idup, kéngkén makarya. Oh, oh. Angkal tujuan nak idup, mayah utang. Utang manusa tetelu. Né madan Tri Rena. Déwa Rena mayadnya kén déwa. Pitra Rena mutang kapin Sang Pitra. Resi Rena mutang kén Ida Pedanda, Ida kan Sang Maraga Resi. Oh, kéto. Oh. Oh, ada idup ajak kita. Ada idup, ada makita. Nanang matakon kén ci, ha? Kén maluan idup kén makita. Maluan idup sing tes makita. Berarti makita maluan sing tes idup. Udah, bareng-bareng ya. Ya idup, ya makita. Ya makita, ya idup. Apa né? Nah, kéto angin malu. Artiné nak mayadnya, yén sing idup ngawak malu kéngkén mayadnya. Oh, kéto. Oh. Dresta yén A bén C, ada né madan awig-awig di désa. Yén di banjar, pararem banjar. Yén di gumi, hukum negara. Né madan hukum, HUKUM. H harus, U utamakan, K keadilan, U untuk M masyarakat. Oh, to hukum mana? To hukum. Dan awak dadi lemah dadi nawang hukum nyén. Pang sing hukum cara kabang kawo-kawo. Éngkén kabang kawo-kawo. Ada ya I Legu, Ida Dalu, jeg aluk pananangkep. Kewala ya I Lelawah, I Bukal jeg benyah hukum pang teng to. Kéto. Oh. Jani angkal yatna ci. T, menapa ja gedéng gaé di Bali, di Sebatang, di Bebandem, pasti T sastra pertama. Contohné saté. Saté, saté, apa artiné saté? Tawang saté. Apa saté? Saté, sa, sarana, T, tetujon. T, T, tetujoné raga pasti T. T pertama, tangkil ci ka pula. T kedua, tiuk, apa ada cerita bomo kan? Apa? Lima kan bungut kan apa? T ketiga, tiing ngalih. Anggon, T apa? Tali gaé. Suud mas, suud ngaé tali, T gaé. Apa? Tetaring gaé. Duur tetaring, T. Apa? Terpal anggon hukum. Sing ada terpal, T. Apa? Tenda séwa. Suud masang tenda, T. Apa? Tipat beli di warung. Sing ada tipat, T. Apa? Tahu goréng. Lanjut, yadnya majalan. Yadnya pangratep karya né pidan, yadnya suba majalan luung. Jani tutugang karya ané sing pelih ben 6 warsa né suba liwat. Nah, né bodoh. Nak ka ngratep karya sang anom ka ngalih tirta amerta. Tirta suda maluh, punut. Bojog ka padéngkrék. To bojog né malalung to nyén adané nang. To André adané to. Bojog beranak to. Pan méméné Bali, inané leder non. Angkal demen dangkrak dingkrik ya to. Jelé, oh, bojog menongkrok jangkrik. Oh, geli. Gelap metulang. Pelindas boya. Berarti Amrosi ini naik. Oh, bener.